Akan tetapi kepada guru, kepada ayah, kepada ibu, kepada ketua kampung, kepada siapa saja yang mempunyai peranan untuk menunjukkan tadbir, pengurusan dan juga pendidikan contoh yang baik kepada anak-anak. Di dalam beberapa riwayat dinyatakan bahwasanya baginda Rasulullah SAW bersabda, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kamu adalah pembimbing, pendidik, penjaga, pengembala kepada ahli keluarganya, dan masing-masing akan dipertanggungjawabkan atas siapa yang dididik atau yang dipelihara. Ar-rajul, laki-laki adalah pemimpin dan pembimbing kepada ahli keluarganya, dia pun akan dipertanggungjawabkan. Perempuan pun adalah pembimbing dan pendidik di rumah suaminya, dia pun akan dipersoal oleh Allah akan pertanggungjawaban pendidikan dan juga pemeliharaannya. Baginda Rasulullah SAW bersabda, "Alimu awladakum wa ahlikum al-khaira wa adibuhum." Ajarkan anak-anak kamu dan juga ahli keluarga kamu, istri kamu kebaikan, dan juga adabkanlah kepada mereka atau ajarkanlah adab kepada mereka. At-ta'lim dan ta'dib, yakni ilmu dan juga adab, mesti dua-dua menjadi teras kepada ahli keluarga dan juga guru untuk menekankan tentang bimbingan dan pendidikan dengan konsep at-tarbiyatu wat-ta'dib atau at-ta'limu wat-ta'dib. Ta'lim, informasi ilmu, at-ta'dib, adab dan juga akhlak yang perlu ditekankan. Allah berfirman dalam Al-Quran, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha. Perintahkan kepada ahli keluargamu untuk mendirikan salat dan sabarkanlah atau bersabarlah 'alaiha, di dalam mendirikan as-salat. Yakni perintahkan ahli keluargamu untuk menunaikan as-salat. Dalam firman yang lain Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada azab api neraka. Macam mana menjaga diri daripada azab api neraka? Pendidikan, ilmu. Apa yang boleh seseorang membawa seseorang ke dalam neraka? Pelanggarannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana supaya dia tidak melanggar? Belajar ilmu supaya tahu mana yang dihalalkan oleh Allah dan mana yang diharamkan oleh Allah untuk terselamat daripada ancaman dan juga hukuman Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah yang amat mementingkan peranan orang tua di dalam mendidik kepada ahli keluarganya. Kita tengok bagaimana sikap Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Abi Sulaiman Malik ibn al-Huwairith قال أتينا النبي صلى الله عليه وآله وسلم ونحن شبابة متقاربون. Kami datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kami ini adalah masih muda. yakni dalam usia muda. Faqamna indahu 20 lailah. Kami bersama dengan Nabi selama 20 malam. Yakni bersama dengan Nabi 20 malam, tak balik rumah. Tak balik rumah. Fadhanna anna ishtahaina ahlina. Nabi pun dah menganggap, menyangka kalau kami ini dah rindu kepada ahli keluarga kami. Disebabkan karena usianya yang masih muda dan juga keluarganya yang ditinggalkan selama 20 hari, mungkin yang baru kahwin atau yang masih memerlukan kepada bimbingan dan seterusnya. Fasa'alana amman tarakana. Subhanallah. 20 hari itu selama bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tujuannya mereka belajar. Jumpa dengan Nabi ditanya satu-satu. Dah kahwin ke belum? Ditanya keluarganya. Supaya apa? Nak memastikan ini orang layak pulang atau tidak. Disoal siasat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qal fasa'alana. Nabi bertanya kepada kami, amman tarakna, siapa saja yang kami tinggalkan, fi ahlina, daripada ahli keluarga kami, fa akhbarnahu. Kami pun cerita yang siapa yang anaknya ke, wala istrinya ke, sekian, yang fulan ada sekian orang anak, yang fulan mungkin belum ada anak, yang fulan mungkin pun baru kahwin umpamanya. Falhasil, satu-satu disoal oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka pun menjawab. Wa kana rafiqan rahimah. Nabi itu adalah lembut dan juga Nabi itu adalah penyayang. Faqal,
Nabi bersabda, irji'u ila ahlikum. Kamu sekarang balik kepada ahli keluarga kamu. Untuk apa? Hanya untuk melepas rindu saja? Hanya untuk melampiaskan hawa nafsu sahaja? Bukan itu saja pesanan Nabi, walaupun Nabi sedar keadaan mereka. Katanya, fa'allimuhum wa muruhum. Ajarkan mereka dan suruh mereka supaya taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Engkau dah 20 hari duduk sini, sudah belajar. Takkan nak balik hanya untuk memuaskan hawa nafsu saja. Nabi suruh alimuhum. Seperti mana dah 20 hari engkau belajar di sini, ajarkan kepada ahli keluarga kamu. Muruhum, perintahkan mereka supaya taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu pesanan Nabi kepada orang yang datang kepada Nabi mencari ilmu. Tanggung jawab kepada ahli keluarganya diambil berat oleh Nabi. Karena orang yang paling utama untuk mendapatkan manfaat ilmu daripada orang yang belajar ilmu adalah ahli keluarganya dulu. Sebelum nak nasihat orang, sebelum ceramah kepada orang, bagi tahu kepada orang, kita kena perbaiki itu ahli keluarga. Mereka lebih utama untuk didahulukan berbandingkan kepada orang lain. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu seperti mana kamu selama ini bersama dengan aku melihat aku salat. Fa idza hadaratis shalah, kalau tiba waktu salat, falyu'adzin lakum ahadukum. Salah seorang daripada kamu yang mengumandangkan adzan, wal ya'ummukum akbarukum, dan yang lebih tua daripada kamu yang menjadi imam. Pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada beberapa orang yang datang belajar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di zaman terakhir, di zaman seorang bernama Al-Mansur. Al-Mansur salah seorang daripada Khalifah Bani Abbas memenjarakan salah seorang ulama dan beberapa orang yang dipenjarakan. Kemudian Al-Mansur mengatakan kepada pengawal penjara, coba tanya kepada orang-orang penjara itu, selama di penjara itu apa yang sangat menyusahkan dan menyedihkan kepada mereka? Mungkin makanan, mungkin karena tak boleh bebas keluar ke, apa yang bikin susah kepada mereka? Apa jawabnya? Kata orang-orang yang di penjara itu mengatakan, kami ini amat sesal, amat susah, amat sedih karena terlepas peluang untuk mendidik anak-anak kami. Di mana bapaknya itu? Di penjara. Karena susahnya tempat penjara yang mungkin tak bebas ke, makanan mungkin ala kadarnya ke, kebebasan kerja mungkin ditekan ke, tak menjadi soal, bukan menjadi problem. Tapi yang problem kepada mereka terlepas peluang untuk mendidik anak-anak mereka. Sementara di zaman kita sekarang, orang yang diberi peluang oleh Allah untuk bersama dengan anaknya, di depan matanya dia tumbuh dewasa, apa agaknya diajarkan oleh orang tua kepada anak-anak. Ambil peluang sebelum terlepas dan terlewat, maka tiada makna kepada penyesalan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita keupayaan untuk melakukan tanggung jawab yang besar diamanahkan oleh Allah kepada kita untuk menjaga dan mendidik kepada anak-anak kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala ajarkan kepada kita ilmu cara mendidik kepada anak-anak, supaya kita tunaikan hak anak-anak sebelum kita dipersoal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala akan hak anak-anak kepada kita. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala jaga dan pelihara anak-anak kita, menjadikan anak yang soleh, berakhlak dan juga beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Bagaimana cara yang terbaik meyakinkan diri bahawa setiap janji-janji Allah Subhanahu wa ta'ala itu pasti? Yang pertama, dengan membaca Al-Quranul Karim dan melihat kisah-kisah bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala penuhi janjinya kepada orang-orang yang berharap dan beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagai sumber inspirasi bahwasanya sudah ada orang yang sebelum kita
dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala akan janji, dan janjinya pun dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Janji Allah untuk menyelamatkan Bani Israel dengan Nabi Musa, janji Allah untuk memutuskan seorang nabi di Jazirah Arabia, dan baca Al-Quranul Karim bagaimana Allah berjanji dan bagaimana janji Allah ditunaikan. Dan juga dengan dasar kita punya iman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan meyakini firman-firman Allah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala la yukhliful mi'ad. Allah tidak memungkiri kepada janjinya. Yang ketiga, berusaha memaksakan diri bahwasanya kalau terlintas dalam hati kita keraguan-raguan akan ditunaikannya janji oleh Allah, tuduhlah kepada diri sendiri kalau iman kita perlu untuk disempurnakan, iman kita perlu untuk dididik supaya meyakini bahwasanya janji Allah Subhanahu wa taala adalah benar dan juga tepat. Bolehkah terangkan kenapa diharamkan memotong kuku, rambut atau apa yang dibuat sepanjang 10 hari pertama Zulhijjah? Kalau saya memotong kuku selepas maghrib hari pertama Zulhijjah, adakah haram? Yang pertama, memotong kuku pada 10 hari pertama bulan Zulhijjah bukan diharamkan, ya, bukan diharamkan, tetapi tidak digalakkan untuk memotong kuku dan rambut selama 10 hari pertama bulan Zulhijjah bagi yang mahu melakukan amal ibadah kurban. Ya, satu, bukan diharamkan, tapi disunnahkan. Kalau potong kuku juga maknanya meninggalkan perkara yang sunnah, bukan diharamkan. Perlukah istri meminta izin suami untuk berFacebook, WhatsApp dengan kawan-kawan lelakinya? Mohon pencerahan. Dia terkait dengan bentuk. Kalau berbicara dengan laki-laki sembang-sembang, tak perlu nak diberitahukan minta izin. Kalau suaminya bagi izin pun dah salah. Bagaimana berbicara dengan laki-laki yang bukan muhrim dengannya? Nak sembang-sembang atas dasar kawan, sementara ada batasan dalam syarak sejauh mana lelaki dengan perempuan itu untuk berhubungan. Ya, ini dalam arti bila mana perhubungan itu perhubungan setakat kerja, maka straight to the point. Wa qulna qawlan ma'rufan. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala melarang kepada istri-istri Nabi berbicara dengan lelaki yang bukan muhrimnya? Kalau istri Nabi dilarang, termasuk juga perempuan-perempuan yang lain tanpa dengan pembicaraan yang gelak ketawa ke, atau pembicaraan yang kosong ke. Hindari daripada hal-hal yang boleh mengeruntuhkan atau mengkeruhkan, bermeretakan perhubungan suami istri. Sama juga dengan si suami untuk tidak mudah terlalu bebas bercakap dengan perempuan siapa saja tanpa batasan. Kenapa mesti berkawan dengan laki-laki? Tak ada kawan perempuan kena berkawan. Yang lelaki pun sama juga. Adakah mesti berkawan dengan perempuan? Tak ada kawan laki-laki untuk berkawan. Faham dong? Dalam berFacebook, dalam WhatsApp, ada kalanya boleh menjadi haram kalau perbualannya dan apa yang dilakukannya haram. Ada kalanya menjadi satu perkara yang mustahab, yang itu dia kena mesti juga. Jadi minta izin Facebook atau WhatsApp-nya itu dilihat secara keseluruhan. Untuk nak dilihat perlu izin atau tidak. Tapi kalau nak minta izin berkomunikasi dengan teman lelaki, kalaupun suaminya kasih izin, syarat tak kasih izin. Faham tak? Apakah hukum mendengar khutbah Jumat? Mendengar khutbah Jumat pelengkap daripada ganjaran Jumat. Yang kalau tak mendengarkan Jumat tidak mendapatkan kelengkapan fadilah Jumat walaupun salat Jumatnya sah. Bolehkah mengutip aktiviti derma ketika khutbah sedang dibaca dilakukan?
Bila mana kita melihat di dalam hadis orang yang sedang berkhutbah, khatib ketika berkhutbah, yang lain wajib dengar. Dan Nabi bersabda, siapa orang yang mengatakan kepada temannya dia ataupun orang yang main-main dengan batu, maka akan termasuk daripada orang yang lalai tak dapat fadilah Jumat. Maka alangkah baiknya kalau kutipan derma, bila mana ini dilakukan sebelum khatib naik ke atas mimbar. Macam mana nak buat? Saf pun banyak, buat banyak orang. Setiap orang 2 saf. Ada 10 saf, perlu 5 orang. Berapa nak pusing? 2 minit selesai. Bagi ruang kepada siapa? Kepada khatib. Wait minute, tunggu sekejap. Bagi laluan. Memang kadang-kadang kita pun mendengar banyak feedback. Kalau dikutip sebelum khatib naik mimbar, dapatnya sikit sebab jamaah masih sikit. Tapi kalau saat khatib mimbar dah ramai, tinggal kita perlu untuk menimbang khutbah Jumat itu syiar yang perlu kita jaga kehormatannya tanpa ada adab yang disalahi, atau kita mementingkan tentang kutipan. Mohon maaf kalau banyak perkara ini dinampak di beberapa tempat yang melakukan sholat Jumat. Tapi Jumat adalah syiar yang bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kalau kalau khatib sedang khutbah, maka janganlah bercakap-cakap, jangan mengatakan kepada temannya diam, maka terbatal Jumatnya, atau tidak mendapat maka termasuk orang yang lawak, atau bermain-main dengan batu ataupun apa saja. Zaman sekarang kita lebih canggih, handphone. Bukan batu, handphone. Maka termasuk daripada orang yang lalai juga. Lebih-lebih lagi kalau yang ditugaskan itu untuk mengutip orang yang wajib Jumat juga. Yang kutip derma kan wajib Jumat. Sementara pelengkap daripada Jumat, dia dengar khatib berkhutbah. Kalau dia kutip, mana boleh dengar? Tak logik nak dikatakan iya dia kutip sambil dengar. Tak logik untuk dikatakan demikian. Alangkah baiknya tunda sikit khatib itu. Kalau memang nak kutip derma masa orang ramai setelah azan, bagi masa sikit kepada khatib. Jangan naik dulu mimbar, tunggu sekejap. Kasih banyak orang yang bertugas untuk mengutip daripada ahli masjid. 2 minit selesai. Handong, maka mohon maaf. Apakah jika tidak boleh tindakan makmum yang menyokong dengan memberi derma? Afwan ya Habib. Bolehkah kita samad dengan menggunakan apa ini? Sama dengan menggunakan sabun yang diperbuat daripada tanah. Selagi masih itu bahannya bahan tanah, bukan sabun. Kalau sabun itu sabun wangi, tak boleh menyamai sebagai tanah. Mesti ada unsur tanah, mesti ada tanahnya, baru diperbolehkan untuk menyamai. Adakah dipanggil sholat tahajud jika sholat malam tanpa tidur sebelumnya? Mohon penjelasan. Ada pembahasan panjang lebar berkenaan dengan sholat malam dan sholat tahajud. Intinya kalau sholat tahajud, arti tahajud itu meninggalkan tempat tidur, yakni menjauhkan diri daripada katil. Maka dalam hal ini mereka yang mengatakan tahajud itu tahajud adalah didahului dengan tidur dan ditinggalkan tempat tidur itu karena namanya adalah tahajud. Tapi sholat malam lebih general. Sholat apa saja yang dilakukan di waktu malam, ia termasuk daripada sholat malam. Kalau sunat qabliyah zuhur dibuat selepas atau sebelum ba'diyah zuhur. Sholat qabliyah zuhri bila mana ini dilakukan selepas sholat fardu adalah sebelum sholat ba'diyah al-dhuhri. Afdalnya demikian karena ba'diyah selalunya selepas qabliyah. Saya ingin bertanya mengenai satu hadis
kedatangan Dzulhijjah, memberitahu akan kedatangan Dzulhijjah, akan kebaikan kepadanya dengan keselamatan dari azab api neraka. Allahu a'lam. Saya pun terima message itu, tak tahu sumbernya daripada mana. Allahu a'lam. Saya tak pasti adakah orang yang memberitahukan bulan Dzulhijjah itu bila mana tiba maka dia akan terselamat daripada azab Allah. Ada pula mengatakan masuk dalam syurga dan seterusnya. Status kita adakah itu hadis atau tidak? Allahu a'lam. Saya tak tahu. Kalaupun umpamanya itu hadis, apa kedudukannya? Allahu a'lam. Terus terang saya baru dengar sekarang ini. Yang sahih dalam riwayat Al-Bukhari dikatakan bahwasanya ma min ayyamin al-'amalu shalihu ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam. Tidak ada hari-hari di mana hari itu amal saleh digalakkan atau amal saleh disukai oleh Allah seperti amal saleh yang dilakukan pada hari-hari ini. Hari-hari ini dimaksudkan adalah 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Itu hadis yang sahih, anjuran untuk beramal pada 10 malam pertama bulan Dzulhijjah. Itu hadis sahih sampai dikatakan wala jihad fi sabilillah. Amal di 10 hari itu lebih baik daripada jihad, kata Nabi, wala jihad fi sabilillah. Lebih baik daripada jihad kecuali orang yang keluar daripada rumahnya dengan harta dan juga nyawanya dan tidak kembali dengan sesuatu pun. Itu adalah yang lebih afdal. Mengenai orang yang telah berniat untuk berkorban, apabila janganlah dipotong. Masalah potong tadi saya sudah bahaskan ya. Digalakkan bagi orang yang dia ingin berkorban, disunnahkan untuk tidak memotong kukunya, rambutnya. Tujuannya apa? Agar supaya bersamaan dengan hari pemotongan korban itu Allah Subhanahu wa taala ampunkan seluruh anggota dosanya, termasuk daripada semua, termasuk yang kukunya dan juga rambutnya. Yang mengenai kepada seluruh badannya. Dalam menyebarkan ilmu atau hadis melalui WhatsApp, ada rakan-rakan yang mengatakan hadis ini palsu. Mohon Habib terangkan. Apanya yang terangkan ini? Kalau yang penting di dalam menyebarkan hadis dalam WhatsApp, kalau kita tahu hadis itu hadis yang sahih, riwayatnya benar, nah di forward silahkan saja setelah kita tahu. Tapi kalau kita punya sikap copy paste, ya, ambil hantar, terima hantar balik, ini khawatir tergelincir apa kata Nabi, kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bima yasma'. Sudahlah cukup seseorang itu berdusta untuk bercakap kepada orang lain apa saja yang dia dengar. Apa saja dia dengar terus cakap kepada orang lain. Sama juga dengan WhatsApp, apa saja kita terima hantar balik. Macam hadis tadi itulah yang disebarkan di mana-mana. Harap sebarkan supaya kita mendapatkan ganjaran. Atau kalau hadis itu umpamanya hadis palsu, bukan ganjaran kita dapat, dosa, dan berapa dosa akan kita tanggung daripada sekian orang yang kita terima. Allah, manusia tak berfikir, diberi akal, tidak digunakan akal untuk berfikir mana patut ambil tindakan atau tidak. Tak boleh kita nak sebarkan apa saja informasi kalau kita tak pasti. Faham toh? Orang menyebarkan perkara-perkara tidak pasti, kata Nabi, ahadul kadhibain, salah satu daripada orang berdusta. Yang hantarkan dusta, yang sebarkan pun dusta. Nak tarik balik macam mana? Macam beberapa waktu yang lalu ada orang dah sebarkan, lepas tu dia macam mana nak tarik balik? Kalau dah disebarkan sekali, orang itu sebarkan kepada orang lain pun sebarkan kepada orang lain, sama nak kontrol. Kalau itu fitnah dan tidak benar, maka
mungkin silapnya kepada orang yang difitnah lebih kecil berbandingkan silapnya dalam menyebarkan informasi fitnah kepada orang ramai. Kalau dia fitnah kepada satu orang, dia boleh datang kepada orang itu minta maaf. Orang itu pun oke, kau bagi maaf. Tapi siapa yang nak kontrol fitnah yang tersebar kepada orang lain yang termakan dengan fitnah ini? Yang difitnah pun tak boleh mewakili kepada orang yang terkena fitnah untuk memaafkan. Dia hanya boleh memaafkan kepada orang yang memfitnah. Yang terkena korban kepada menyebarkan informasi, siapa yang nak kontrol maafkan? Dia kena usaha nak sebarkan kepada semua orang juga. Di antara taubat orang itu memfitnah kepada orang adalah mengisytiharkan. Apa yang saya kata kepada fulan itu tak betul. Dulu saya kata begini, tapi itu tak betul. Itu taubatnya orang menuduh atau memfitnah kepada orang lain. Faham tuh? Alangkah mudah orang berbuat dosa sekarang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jaga kita punya tangan ini. Ini fitnah zaman sekarang adalah lebih dahsyat daripada fitnah mulut. Dulu mulut, sekarang tangan. Mulut juga ada juga record dalam recording handphone hantar. Allah. Dan dalam Al-Quran Allah SWT berfirman, wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khawfi adha'u bihi. Dulu orang kalau dengar berita itu senang atau tak senang, dengar saja adha'u bihi, terus tanpa memastikan sebarkan dulu. Kemudian Allah bagi tahu walau radduhu ila rasul. Kalau berita yang dia dengar, tanya dulu kepada Rasul, pastikan la'alimahul ladzina yastanbitunahu minhum. Yang akan tahu adalah orang yang dia mau mencari tahu daripada sumbernya. Tapi yang tak tahu daripada sumbernya, main sebarkan saja, tanggung sendiri dosanya dan juga korban orang daripada informasi yang tidak benar. Menanggung dengan siapa? Bila mana ditanya dengan Allah Subhanahu wa taala, jawab. Mudah-mudahan Allah SWT jaga kita punya tangan, kita punya mulut, kita punya otak, kita punya hati insyaAllah. Dan moga-moga Allah SWT berkati majlis kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan Allah SWT angkat derajat kita di sisi Allah SWT. Dan moga-moga Allah SWT memberkati para jamaah haji yang pergi ke tanah suci Mekah dan akan menyambung perjalanan ke kota Madinah, menjadikan haji mereka haji mabrur, tijarah mereka tijarah dan tabur, doa mereka dikabulkan oleh Allah SWT. Apa yang terjadi kepada jamaah haji di Mekah baru-baru ini, mudah-mudahan Allah SWT merahmati kepada mereka semua. Yang kembali ke rahmat Allah SWT, mudah-mudahan ditempatkan di surga yang tinggi di sisi Allah SWT, karena mereka sedang datang untuk menjadi tetamu kepada Allah. Mudah-mudahan menjadi tetamu kepada Allah SWT di tempat yang lebih baik daripada dunia ini insyaAllah. Dan yang sakit berada di hospital, moga-moga Allah SWT berikan kesembuhan kepada mereka dengan segera sehingga dapat menyempurnakan amal ibadah hajinya insyaAllah, khususnya jamaah haji Malaysia yang sedang sakit di sana. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga kepada jamaah haji yang akan berangkat dalam masa terdekat ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keselamatan kepada mereka dan juga dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala, dan menjaga kepada seluruh jamaah haji kaum muslimin di timur dan di barat. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Mohon maaf atas kelewatan.